Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Pan jest osłoną moją i moim wybawcą. Alleluja. Błogosławiony Pan, opoka moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który mi poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym, Syn Człowieczy, że Ty o nim myślisz? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i stąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadmiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest osłoną moją i moim wybawcą. Alleluja. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Alleluja. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Wybaw mnie od wrogiego miecza i uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Niech nasi synowie będą jak latorośle, wybujałe w młodości. Nasze córki niech będą jak rzeźbione kolumny, które wspierają świątynię. Niech pełne będą nasze spichlerze, zasobne we wszelkie plony. Niech nasze trzody tysiąckroć płodne, na polach naszych mnożą się w tysiące. Niech nasze bydło będzie tłuste. Niech nam się nie przydarzy wypadek lub ucieczka. Niech lament ominie nasze ulice. Szczęśliwy lud, któremu tak się powodzi. Szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Alleluja.
teraz trwają wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Alleluja. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy: wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Alleluja. Chrystus raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. On jest po prawicy Bożej, gdyż poszedł do nieba, gdzie poddani mu zostali aniołowie i władze i moce. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Ja jestem pasterzem owiec, a przyszedłem po to, by owce miały życie i miały je w obfitości. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. A Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem pasterzem owiec, a przyszedłem po to, by owce miały życie i miały je w obfitości. Alleluja. W Chrystusie Bóg Ojciec dał nam rękojmię wszelkiej nadziei
i powstania z martwych. Wołajmy z radością na Jego cześć i błagajmy. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Panie Jezu, Ty przez własną krew i zmartwychwstanie wszedłeś do niebieskiego przybytku. Prowadź nas z Tobą do chwały Ojca. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie utwierdziłeś wiarę uczniów i na świat ich posłałeś. Spraw, aby biskupi i kapłani byli wiernymi głosicielami Twojej Ewangelii. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty przez zmartwychwstanie stałeś się naszym pokojem i pojednaniem. Spraw, aby ochrzczeni złączyli się w doskonałej wspólnocie wiary i miłości. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty mocą swojego zmartwychwstania uzdrowiłeś chorego przy bramie świątyni. Wejrzyj na chorych i okaż w nich swoją chwałę. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ty pierwszy spośród ludzi odniosłeś zwycięstwo nad śmiercią. Daj udział w chwale zmartwychwstania tym, którzy w Tobie pokładali nadzieję. Chryste, Królu chwały, wysłuchaj nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w niewysłowionej tajemnicy odkupienia obdarzyłeś ludzką naturę większą godnością niż w dziele stworzenia. Prosimy Cię, zachowaj dary swojej łaski w tych, których odrodziłeś przez sakrament Chrztu Świętego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.